hingga chungmiano kha Tiprasa rokni Student Federation TISF by TSF mililaye TBS ini doglam buskango protest khalekya Kokborok no Roman script by norna naimani amono ta nordi chung Kokborok no Roman script by bonango bisribak Tiprasa ro Roman script by sinyani chajago Kokborok subject no kwbangma no keplai thangwa anti kok sapa no borok go siribo haibano kwbangma kok tuma thumnai rokni buskango borok kok saklai rija hingga amono Tiprasa rokni kok no sananga ke Thansa tongna nango joto jaga no amo angsimi saya Bubagra bo sawi tongo a kok no tai bo Tiprasa rokni birman no seplenani bagai sai togi tongo Thansang dihini sawobo tai nung politics khayi jesa party fan khadi tobo khe nung nini dofa kun kaisa sik birman hayake munago klai tongo ke nunga pro Thansang mangnai tamani himle komuni hasterok norok nugimana mijurok bo Thansa nagarok bo Thansa hingke bo tebo sawu Bubagra nung tinise dofa no nasigya rangno nasigi dofa birman klai jangne samung klai tongano khonake nung nini busa birman klai pro nung bo jaga tongnai haike Bubagra kwbangma kok live phai bo sakha hingke chung kwbangma no nugo Tiprasa rokno podrepot party khayu hingke party onyo khage kino onyo kok ngi thango haike no Bubagra bujungna nayo nung jesa party fan khayo khadi to khe nung nini dofa no tapok di tamani himle kaisa kok example chawano nini amabe babuni khorokni busa nung bai nindara hingke nung khe Bengaluru sakiri mane thangka nindara khe aguli hingke nini ama babu songkai kamibo tongo hingke nindara to aguli tongo hingke ni ama babu songbai tesa malalai tonglai malo borok khai nung bai khe asuk malai miya nini ama babu song hakchal hnai hingke nung nini amani busa yangi thangya jesuk person nindara nini ama babu songni busa nung bo amsung no hingke Tiprasa rok bo same no thui Thansa no joto Tiprasa no agi nok kaisa tongbai mani Tiprasa rok ulo se din dini kisa kisa ke communication gap ni bagai kagi thangbayu amono je dofa haike alada alada ingyawi Thansa tongnai bono agugo bono developingo bono hamkrai ingo chini haste ganani kubuni haste rogono rognuimana miju naga te kubun dofa rok niji Thansa ni kok sanani niji dofa ni kok sanani ke bono kiriya haipeno dofa bai dofa Thansa ingyawi kagnani bagi kok samani amole chayata amone bagi chung Thansa ma tongnai Bubagra no bisas ma khainai amo je bisas khayake khayarok amo to mani sanai Bubagra ba hanya sai tongo bono sajage ke sajage angku nongjage ne Bubagra ni bagi hamya ke social media samang bom bokrak dimak sesing thangnai kya Tiprasa rok ni bagi ke kok thaisa saya amoro Tiprasa ra sik birmanang tomani machaya mani yang tomani nijini kongno nijini mujungtui script bai seinya ni bagi ma siyang tomani nijina haw tongo niji bujagi tokjagi tongna jaga kring tongmani sakeri kotor kotor khai tongkha Tiprasa ni bagi kok saka kai ja hamya no hami han saka kai niji no transfer khajangnani niji no hai khajangnani omo democracy inglia Tiprasa rok ni right kring thaga mo Tiprasa rok ni jaga sekjak tongmani thani edisi area o nai norok Tiprasa rok ni busuk jaga seki tongkha thuruk 10 haike belai khe wana ma sikje Tiprasa rok ni future belai khe munago klugjak amsungni tinin video hambai।